Azul fell-awen ɣer TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit, n Kanada. Ihi ass-agi-ni 9 n lḥedd, yeɛni 9 n lḥedd deg magu 2021. Aql-aɣ dagini ass-agi-ni di Paris, amsawaḍ au Bizarre, deg umraḥ n Stalingrad, mu neqqar Stalingrad. Ihi ass-agi-ni nuɣal-d ɣer-wen i wakken ad wen-d-nawi isallen iḍerrun dagi di Paris, dagi deg umraḥ n Stalingrad, la place de Stalingrad. Ma akka wen-d-nenna, nettḍafar ayen d-iḍerrun akka tura di tlufa n tmurt n Leqbayel neɣ tmurt n Lezzayer. Nezmer ad d-nini llan-d yigrawen, am wakken i wen-d-neqqar yal tikkelt, ttilin-d yigrawen ama deg umraḥ n tegduda tafransist, la place de la République française, neɣ deg umraḥ n Stalingrad. Ihi ass-agi-ni rran-ten-id ɣer dagini, imi yella wayen nniḍen i d-yeḍran deg umraḥ n tegduda tafransist, rran-ten-id ɣer dagini, ɣer umraḥ n Stalingrad. Ihi, am akka d-nenna, ddut-d d TQ5, taqbaylit, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Ihi, ddut-d yid-neɣ i wakken ad wen-d-nawi tugniwin n wayen ay iḍerrun n yigrawen n dagini, ama le MAK neɣ JPK ma yehwa-wen, ama d le FFS, nettwali ass-agi dagi llan d le FFS. Maca nezmer ad d-nini mačči aṭas n lɣaci i yellan, ticki akka ad d-twalim ayen yellan n lɣaci, d akken mačči aṭas n lɣaci i yellan, maca d tuddsiwin-agi, yeɛni ikabaren akka am le FFS, xas ini-d llan akka kra, nwala kra akka ineɣmasen n le RCD, yakk akka wen-d-nenna wigad-agi nniḍen mu neqqar le MAK. Ihi, ddut-d d tilivizyu n teqbaylit takanadit, TQ5, neɣ taqesmust, ddut-d yid-neɣ, amsawaḍ Lmulud Ubizar. Tanemmirt-nwen, di tegnit ɣer tayeḍ, ddut-d d TQ5. Ihi, am akka wen-d-nenna, nuɣal-d ar ɣur-wen, TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Am akka wen-d-nenna, attan tasaɛet d 2 n deg uzal, yeɛni 2 n tmerwin n wass, neɣ n wazal. Ihi, am akka wen-d-nenna, ass-agi-ni iɛricen yellan n le FFS i d-ibanen dagi. Mačči, yeɛni, d wiyaḍ, ur neẓri ara ma yella ayen mu neqqar tigezmi, la double rupture, ma ulac-iten ass-agi dagi. Anda yella dɣa waqil imḍebber-nsen, yiwen deg-sen d Meẓyan Ɛebba, yakk d wiyaḍ nniḍen, neɣ ayen mu neqqar imagdayen igdudaniyen, neɣ igdudanen, yeɛni agraw n imagdayen igdudanen, yeɛni le Rassemblement des démocrates républicains, ulac-iten dagini ass-agi. Ur neẓri ara acimi. Ihi, ayagi tettwalim dagi d iɛracen, ṭṭaqa deg-sen d le FFS. Ɣef akka tettwalim akka. Ihi, am akka wen-d-nenna, ḍefret-d TQ5, akken ad twalim iɛricen n le FFS i yellan dagi. Maca mačči aṭas lɣaci i yellan ass-agi dagi deg iɛricen-agi-ni n ikabaren neɣ n lḥirak ma yehwa-wen. Mi xas ini-d ur d-iban ara akk lḥirak dagini, ma ad d-nini d wid iteddun, yeɛni d agad le FFS. Dagi mu qqaren awal i ugdud, l'agora du peuple. Yeɛni d-yuran dagi. Ur neẓri ara, voilà, nezmer ad d-nini d arbaɛ-nni n lḥirak. Maca ulac aṭas n lɣaci ad twalim dagi. Mi ara d-nuɣal ɣer werbaɛ-agi-nni n le MAK, ad nruḥ ad naẓ ar ɣur-sen, ar weɛric, yeɛni le stand du MAK. Nettwali aṭas yid-sen i d-usan, maca xas ulamma d-nini mačči aṭas, yeɛni. Xas ad d-nini d ayen i d-yettasen am leɛwayed, akken qqaren am yal tikkelt. Ihi, am akka wen-d-nniɣ, aql-aɣ ad nqerreb, ddut-d d TQ5, taqbaylit, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Atan akken kan bdan, s useɣret aqbayli. Imi tettwalim dagi lɣaci yellan, atan wayen yellan lɣaci. Dagi akken kan bdan, ma d-iniɣ attan tasaɛet ad taweḍ 2 d uzgen. Bdan. Dakken ddut-d d TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit, i d-iṭṭafaren ayen iḍerrun di Paris, dɣa ayen umi neqqar, ma nezmer ad s-nsemmi akka, xas ulamma ur telli ara akken s tidet la diaspora, maca ar tura ur ssuddsen ara iman-nsen la diaspora iɣriben, neɣ iminigen, ma nezmer ad nini akka. Atan ihi wayen yellan deg stand, yeɛni deg umkan anida nnejmaɛen wid i d-yessuturen ayen umi neqqar afran iman i tmurt taqbaylit. Mi ara nwali ar dihin akkinna, am akka wen-d-nenna, mačči aṭas n lɣaci i yellan si tama-agi-nni n lḥirak, neɣ ikabaren n tsertit akka am l'UFFS i d-ibanen ass-agi dagi. Vive le drapeau kabyle, vive le kabyle. L'indépendance, Kabylie, Kabylie, Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie. Nezmer ad d-nini ayen i nezmer ad nefhem neɣ ad negzi deg wakken aṭas n imeɣnasen yeddan deg wid yessuturen afran iman n tmurt n Leqbayel, d akken yuɣ lḥal akka tura d iɣriben yellan, aṭas lɣaci i yetteffɣen tamurt ɣef ugur-agi, ilaq ad t-id-nessefhem neɣ ad t-id-nessegzi, d akken aṭas n Leqbayel i yeffɣen ɣer berra n tmura n berra. Annect-agi teẓram ssebba neɣ tamenṭalt acimi, d akken Lezzayer ur sen-d-tefki ara ayen bɣan si 62 ar ass-agi. D aymi nettwali aṭas n Leqbayel i yellan di tmura n berra. Annect-agi ilaq ad t-negzi acimi, acu n ssebba. La légende du combat kabyle. Ɣer ad d-iniɣ, ur ttakf ara awal i wid iɛeggaden s uxdam-agi, ay ttqelliben amennuɣ ɣef wayen nniḍen, nekkni amennuɣ-nneɣ iban. Imi di tmurt aṭas n wuguren i yellan, d ayen icudden tadamsa, d aymi iɣriben yufa-ten-id lḥal, aṭas i yellan di tmura n berra, d aymi imalen aṭas ɣer wayen yessutur le MAK. Ɣer wayen yessutur le MAK, yeɛni afran iman i tmurt n Leqbayel. Nezmer ad t-nefhem akkagi, ɣas ulamma ahat llant tmuɣliwin nniḍen nnig waya. Mi tazwara nenna-t-id, win yebɣan lewqam, mačči ɣef tmesziwt, ǧameɛ yekfa tamesziwt. Nneɣ déjà tira-nneɣ, on va se faire respecter chez nous, sur les terres de nos ancêtres, en tant que peuple kabyle libre indépendant, comme tous les peuples du monde, iman-nni, ad nruḥ ɣer Fatih, ad nnaɣ ɣef wayen nniḍen. Ma ur nezmir ara ad nruḥ s ayen nniḍen, nekkni mazal ur nelli ara. Wagi yettmeslayen akka d yiwen imḍebber n le MAK, nezmer ad d-nini, neɣ n unabaḍ, Ɛmer Quǧa i s-qqaren, yettmeslay s yisem, d win yettmeslayen s yisem n le MAK. Ad issineɣ iman-iw. Kul yiwen deg umkan-is. Aɣref aqbayli yella, Aɛraben d Leqbayel mačči d atmaten, aṭas i ɛebban tura, nniɣ-id meɛtub nnas daxel. Nekkni tura ad nelhi d iman-nneɣ. Ihi nezmer ad wen-d-nini ad d-nuɣal ɣer-wen di tegnit ɣer tayeḍ. Ad wen-d-nawi tugniwin, TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Ihi akka cwiṭ ad d-nuɣal ɣer-wen, ɣer wayen ara d-yeḍrun si tegnit ɣer tayeḍ. Am akka wen-d-nenna, ṣṣḥab-agi lḥirak, han xedmen, yeɛni, asɣir azzayri, yeɛni, l'hymne n Lezzayer. Ma yella ttwalin d akka-agi ata, TQ5 tessektal-awen-d ama d asɣert n tmurt n Leqbayel neɣ d asɣert n tmurt n Lezzayer. Ur txeddem ara amgirred acku askasi i d-tettawi TQ5 d askasi ilelli, liberté, yakk tmuɣliwin yemgarraden di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Lezzayer. Ihi, am akka wen-d-nenna, nesken-awen-d asɣert n tmurt n Leqbayel seg dinna, tura aql-aɣ ad wen-d-neskan asɣert n tmurt n Lezzayer. I wakken kan ad teẓrem belli yal yiwen dagi ma tegrem tamawt, yesɛa tamuɣli-s, yebɣa ad d-ibeggen tamuɣli-s, yebɣa ad d-ibeggen ayen yebɣa, maca mazal ur d-yewwiḍ ara lweqt anida izemren ad gzin ayen i d-qqaren. Acku Lezzayer uzekka mazal ur d-tban ara fell-as, ama d tamurt n Leqbayel, ama d tamurt n Lezzayer, ur d-iban wara deg yegduden-agi, n sin yegduden-agi, ma nezmer ad d-nini akka, ur d-iban wara fell-asen amek i ilaq ad tefru taluft. Akka wen-d-nenna, nesken-awen-d ayen ay iḍerrun akka tura dagi deg umraḥ n Stalingrad. Timuɣliwin mxallafent, am akka wen-d-nenna, llan wid d-yebɣan Lezzayer, akken qqaren Lezzayer akken tt-ttwalin nutni, nesken-awen-d lḥirak tura, imi d-yettwali ayen umi neqqar asɣert azzayri, l'hymne national algérien. Yakk d dagi i tettwalim daɣen le MAK xedmen asɣert, yeɛni l'hymne kabyle. Ma nezmer ad d-nini asɣert aqbayli. Ihi, am akka wen-d-nenna, d ayagi i d-yeḍran, i d-iḍerrun ar ass-agi. Mazal ur d-iban wara amek ara fehmen neɣ ara gzin tilufa n tmurt taqbaylit neɣ tilufa n tmurt tazzayrit. Mazal ur d-iban wara ma yella ad gzin belli tamurt n Lezzayer neɣ tamurt taqbaylit ilaq ad tefru wway gar-asen. Acimi? Acku nezmer ad d-nini, ad d-nesmekti belli d akken sin yegduden-agi, neɣ mačči kan ala Leqbayel, llan Icawiyen, llan Imẓabiyen, llan Imucaɣ n tmeẓruft n Ṣṣeḥra. D Fransa, d leḥkem amhersan afransis i d-isnulfan Lezzayer, anda tger-iten yakk daxel mebla ma d agella teccawer-iten. D ayen i d-ufan iman-nsen ar ass-agi ur msefhamen ara. Teẓram yakk ama d tazɣent neɣ la crise yellan deg useggas-nni n 49, surfet-iyi, yakk deg useggas-nni n 62, d annect-agi i mazal ttidiren yegduden-agi-nni, ur d-iban wara fell-asen, xas ulamma neẓra belli Fransa tessers tamhersa taɛrabt i Ben Bella i tessuli, d aselway amezwaru n tmurt n Lezzayer i t-yennan belli, Ben Bella i t-yennan belli tamurt n Lezzayer d tamurt taɛrabt tineslemt. Annect-agi-nni, dinna i yebda lbaṭel, dinna i yebda tmeḥqranit, dinna i yebda ayen umi neqqar tuffɣa n Imaziɣen di tmurt-nsen, ssufɣen-ten di ttufiq n Lezzayer. Ma nezmer ad d-nini akka. Ihi, am akka wen-d-nenna, d ugur-agi ara iḍerrun akka tura dagi di Stalingrad, d annect-agi mazal, d adiskur-agi, ma d unnan-agi i mazal ara iḍerru ass-agi. Ama d Izzayriyen yellan si tama-agi, ama d le MAK yellan si tama-agi, mazal ur yefra ara. Xas ulamma neẓra belli am Icawiyen, am Imẓabiyen, am Imucaɣ, ur d-ban wara fell-asen. Wama nutni nettwali belli ur xdimen ara kra n tuddsiwin, yeɛni meqqren, i wakken ad d-ilin ula d nutni ad d-inin awal-nsen. Annect-agi nwala belli ixuṣ aṭas, aṭas di temliliyin-agi, neɣ di tlufa-agi, neɣ di tnekriwin-agi i d-yekkren deg useggas-nni n 2019 alammi d ass-agi, alammi aql-aɣ di 2021, yeɛni sin wagimen 2021. Ihi, am akka wen-d-nenna, ad d-nuɣal ɣer-wen, d TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Tanemmirt-nwen, di teswiɛt ar tayeḍ ad d-nuɣal ɣer-wen. Am akka wen-d-nenna, ttilin-d tikwal ccwalat, ttilin-d tikwal umennuɣ akked ṣṣḥab-agi n lḥirak. المجاهدين هذو اللي ماتوا، ماتوا على جال الجزائر، ما ماتوش على جال منطقة ولا ولاية. والولاية هذه ضحات، الولاية هذه ضحات على الجزائر ب 48 ولاية على 48 ولاية. فأما الشعب الجزائري موحد واحد. Am akka, ur s-fkin ara awal, ur s-fkin ara awal i uqcic-agi i tettwalim akka s wannay aqbayli. Ahat ur s-fkin ara awal imi yerra annay ɣef uɛrur-is. Ur s-fkin ara awal dihinna, di lḥirak-inna. Daymi, ɛni, i d-yella umgirred. On vous laisse. حراقة امبارح عطاتنا درس ولازم نتبعوا الدرس تاع حراقة. جا إنسان عطانا فكرة تاعو. احنا واش رانا نقولوا؟ Atan ihi, جرات بيناتهم قبائل. Yella-d akka cwiṭ akkagi n zzyada n wawal, ma nezmer ad d-nini akka, gar, yeɛni, aɛric-inna n lḥirak, aɛric-agi ttwalin zdat-wen n lḥirak, yella-d imi yella yiwen yessuter awal, yili yewwi-d annay n Leqbayel ɣef weɛrur-is, ɣef tuyat-is, ur s-qbilen ara ad d-imeslay. Maca nezmer ad d-nini mačči d tikkelt i d-iḍra wayagi. Seg 2019 yettili-d wayagi acḥal tikkal. Yal mi ara d-yili, ma nezmer ad d-nini, awal yemxallafen neɣ yellan mačči n wa neɣ n wa. Am akken i meḥsub, nezmer ad d-nini, ur qebblen ara tikti yemxallafen, tikti yemgarraden. Ayen umi neqqar s tefransist la différence. Ayen umi neqqar la différence. À chaque fois que, ma nezmer ad d-nini, imeɣnasen n Iqbayliyen neɣ n le MAK ma yehwa-yawen, ttaɛraḍen ad meslayen ɣur-sen, ɣer lḥirak, s wannay aqbayli ɣef tuyat-nsen, stixxiren-ten-id. D annect-agi i d-yeḍran, annect-agi ass-agi dagi. Ulamma ma akka d-nenna belli mačči yiwet tikkelt i d-yeḍra waya. Maca ad nefhem, ayen i nezmer ad negzi deg waya, d akken am akken i meḥsub azekka mazal ur d-ittalḥaq ara, mazal ur d-yettaweḍ ara. Acimi? Acku mazal ur gzin ara la différence, le respect de la différence. Mazal ur tt-gzin ara Izzayriyen akken ma llan, neɣ ahat kra Iqbayliyen, ma nezmer ad nini. Imi tikwal ula deg tama-agi-nni n le MAK, yal mi ara d-iruḥ yiwen yewwi-d awal yemgarraden ɣef tektiwin n le MAK, tikwal daɣen yettili-d wayagi i i d-yeḍran dihinna, di lḥirak-inna. Atan yeɛni ayen ur nezmer ad negzi deg wayen d-yettilin akka tura deg umraḥ n Stalingrad. Ma neqqar s trumit, il y avait des possibilités de contact dans les stands, dans des agoras, mais à chaque fois il y a des interventions différentes, il y a des animosités. Akken qqaren akkenni, di tidet, mazal ur mseqbalen ara tiktiwin. Mazal ur mseqbalen ara tiktiwin. Mazal ur mseqbalen ara iseɣ, yeɛni leqder, xas yeɛni ma yella mgarradeɣ yid-k, neɣ mxallafeɣ yid-k tamuɣli. Annect-agi mazal ur yettwaneqbal ara dagi. Tiktiwin yemgarraden ur ttuneqbalent ara. Yal mi ara d-iruḥ yiwen yemxallaf d wayeḍ, yettili-d wayagi, yettili-d lxilaf-agi, yettili-d wawal n zzyada, ma nezmer ad d-nini akka. Annect-agi i yessawḍen belli ad yiɣzif ubrid ɣef ugdud. Acimi? Acku d agdud i d ṣṣeḥ. Ma yella igduden-agi-ni i tesdukkel Fransa di 1839, ass-agi mazal ur fhimen ara iman-nsen, ur ẓran ara amek i ilaq ad dduklen. D annect-agi tura i iweɛren i wakken ad d-tili Lezzayer uzekka, ayen umi neqqar Lezzayer uzekka, neɣ xas ini-d tamurt n Leqbayel uzekka. Imi timsal cuddent, yewɛer ad fsint, tcudd-itent Fransa di 1839. Tanemmirt-nwen. Ad nuɣal si tegnit ɣer tayeḍ, ad nuɣal ɣer-wen, ɣer TV5, ddut-d yid-neɣ, si teswiɛt ɣer tayeḍ ad wen-d-nawi ayen i d-iḍerrun dagi, ayen i d-yettilin tikwal, yesskanay-d tidet amek tleḥḥu, d acu n tikli i yettawi wegdud-agi, neɣ yegduden-agi, ma ihwa-twen, igduden-agi, ama d iqbayliyen, agdud aqbayli, ama d agdud azzayri. Imi ilaq ad t-id-nini akka, acku icudd ɣer tidet wayagi, acku am akka wen-d-nenna, d Fransa i yesduklen igduden-agi, mebla ma d agla tcawer-iten. Ihi, tagi i d tilawt, tagi i d tilawt si 1839 alammi d ass-agi, mazal igduden-agi ur myettqabalen ara. Ihi, ad nuɣal ɣer-wen i tikkelt ar tayeḍ. Tanemmirt-nwen. Dagi TV5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Yettqadaren Yeḥya Eric Zemmour. Ur ttamnet ara les pieds noirs. Les pieds noirs, ils font la promotion de tous les pays maghrébins. Parce que les Français, c'est une idée sur mesure i nutni. Après, Fransa txedɛ-iten, maintenant, bɣan ad xedmen un détour pour récupérer les pays-nni en leur faisant promotion dans des émissions de télé. Ad truḥeḍ ɣer Cyril Hanouna, d acu ara d-ittanbiti, ḥaca les robots-nni i iheddren taɛrabt, ad s-iqqar, ah, je suis arabe et tout ça, ils font la promotion i taɛrabt. Ulac acu yellan, ulac acu yellan, c'est un détail dagini. Ulac acu yellan d nniya dagini. Zeɛma tout est calculé, tout est calculé, tout est dinna. Les émissions de télé, en divertissement, chaque fois, je vais dire, ça, c'est 500 millions, ils sont en train de passer leur idéologie, ils sont en train de passer leur message. Ad ttanbitin, ad ttanbitin, les pièces, micro. Ça fait longtemps d'en avoir un. Voilà. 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 Donc, on dit, c'est un divertissement, mais à travers les médias. Il y a de nous, c'est un di lakul-nneɣ, ad nessexdem ayen ad d-iṛebbi aqcic-nni amecṭuḥ, ɣef teqbaylit. Ad nexdem les programmes di la télé neɣ ma ten-ferǧen warrac-nneɣ, akken ad ttuṛebbin ɣef teqbaylit, c'est normal. Mais Fransa-agi, ayen txeddem akk di la télé, à l'aide de pieds noirs. Xeẓret akk amek ttaṭṭafen ayen, parce que les juifs-nni di les pays de l'Est xedmen Israël, u xedmen les multinationales. Ayen les déchets ǧǧan-ten-id i wigini, i yebɣan akkagini, ad aɣ-uqmen, ils vont nous dominer encore dans le Maghreb. Donc, tagini, ur ttamnet ara Eric Zemmour, ur ttamnet ara, ilaq ad namen iman-nneɣ, ad namen idammen-nneɣ, ad namen l'identité-nneɣ. Nekkni d Iqbayliyen nezmer i kullec, nekkni d Iqbayliyen ad naweḍ, wa c'est une guerre, on va la mener jusqu'à la fin, pacifique, pacifique, mi yehder qeṭṭiɛen, Ilaq ad ten-id-tessufɣem deg iqerray-nwen, nnɛay iban d acu i d nnɛay. Nnɛay iban d acu i d nnɛay, mais ma as-tiniḍ i yiwen d acu-t, neɣ tu l'as mis face à ses responsabilités, ma yebɣa ad yeččeḥ, awer timlilit, aɛṭikum ṣṣaḥa. Ad nini tanemmirt akken xas akken lweqt iruḥ ma ɣ-tt-iḍuḥ. Est-ce que tu sais absolument pas contre ce système ? Il rejette toujours la responsabilité vers les autres. Twalim tikwal llan d imennuɣen kan akka, mebla yeɛni ssebba. عنده ثقافة المسؤولية، كي نشوفوا واحد مدني يضرب بوليسي يستقيل. Am akka wen-d-nenna nuɣal-d ar ɣer-wen, TV5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Tasaɛet attan d 4, rnan-d fell-as 39 dqiqin. Am akka wen-d-nenna belli lɣaci yebda yettanɣas. Lɣaci yebda yettanɣas. Akken ad twalim lɣaci acḥal yellan dagi. Tameddit-agi, tasaɛet attan d 4. Maca atan llan d imennuɣen. Ur neẓri ara acimi d-yettili umennuɣ. Am akka wen-d-nniɣ, sgellina llan d akkagi imennuɣen ɣef tektiwin yemxallafen ur neqbalent ara wway gar-asent. Ama d idis-agi n yimeɣnasen n le MAK, neɣ wiyaḍ nniḍen i d-yesskarayen tikwal ugad umi neqqar lḥirak. Tikwal yettili-d umgarred ɣef wayagi. Ur neẓri ara, yeɛni, ma yella f tsertit neɣ xaṭi. Ad neɛreḍ ad nqerreb ar dagi, i wakken ad nẓer d acu lxilaf i yettilin. Yettili-d lxilaf akkagi tikwal. L'Algérie nouvelle va passer du système et celle du peuple va naître, elle se dessine déjà. Elle a des contours. Elle a les citoyens comme force, la jeunesse comme locomotive. Akka wen-d-nenna, tikwal yettili-d wawal, zzyada n wawal. Nezmer ad s-nsemmi akka, d zzyada n wawal i d-yettilin gar yemdanen yellan dagi. Ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. Meḥsub, nezmer ad d-nini meḥsub mačči yeɛni d imeɣnasen n MAK neɣ n, maca d lxilaf yellan, d amgired i d-yettilin gar imdanen yettilin dagi, ulamma xas ini-d sɛan tiktiwin yemmalen ar MAK, yemmalen ar lḥirak. Nezmer ad t-id-nessegzi akkagi. Ihi di tegnit ɣer tayeḍ, ddut-d TQ5, tilivizyu n teqbaylit n Kanada. Tilivizyu n teqbaylit takanadit. Nekkini ḥṣiɣ d akken taqbaylit ur teddi ara almi d ass-agi, d tin iwalan tiɣermiwin n medden, Gran-ten, gran-tent-id, mazal-itt tedder, lukan ur teǧhid ara tesnakta-nneɣ. Ass-agi yewwi-d nekkni ad neqdec fell-as. Wagi d awal-iw aneggaru. Ad snumreɣ yal tin d win iqeddcen ɣef teqbaylit, i teqbaylit. Ad snumreɣ atmaten-iw, wigad i d-kkren akka i ttɛawanen-aɣ di tugna-agi-nni i d-nesker. Akka wen-d-nenna, tasaɛet attan d 4, d 4:45 dqayeq. Lɣaci yebda meḥsub yettruḥu. Yebda yetteffeɣ amraḥ-agi n Stalingrad. Mi ara iwali agdud-ines yemmuger iɛekkiren d win i d-yettaken ti, akken qqar, tatarut swayes ara yekkes iɛekkiren, ara yekkes, akken qqaren, tilufa i t-yuɣen. Ass-agi-nni ɣaḍen-iyi ilmeẓyen d tlemẓiyin yeddren di tmurt taqbaylit, d atmaten-nneɣ, d imeddukal-nneɣ, d timdukkalin-nneɣ, d atma, akken qqaren, d tisetmatin-nneɣ, wigad-nni ɣef nqeddec ass-a.